بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع عشر. ЯйтталгӀа урок ю вай тахана лерниг. АлхьамдулиллахӀ, Дала иштта хӀо уроке хьакхачийна вай, беркат дина хӀо заманах. Нахьвуций вай тахана юьйцуш ерг яйтталгӀа урок ю. А вай уроке цӀе иштта ю: Анваъул иъраб. Хаза цӀе ю и уроке. Анваъул иъраб бохург, иъраб вай дӀаяханчу урокехь дийцина, иъраб бохург деш чаккхе хийцаялар дара. Масала, исманаш ялахь, падежкахь хийцаялар, раф, насб, джар. А глаголаш ялахь, наклоненишкахь хийцаялар, изъявительное наклонение, сослагательное наклонение, тӀаккха усечённое условное наклонение аьлла, и хийцадаларх иъраб олуш дара. А хӀинца вайн тӀекхеттарг хӀун ду? Анваъул иъраби. ХӀинца иъраби некъаш буьйцуш бу цо. То есть и хийцадаларе маса кепанара хуьлу, маса некъ хуьлу аьлла, и дийца волалуш ву иза. Анваъул иъраби саласа. Анваъул иъраби саласа. Деш чаккхе хийцаяларе некъаш кхоъ бу шуна. Деш чаккхе хийцаяларе некъаш саласа, кхо некъ бу шуна. Кхоъ. Лафзийюн, лафзи хуьлу шуна. Лафзи бохург хӀун ду хаьий шуна? Дешехь га гуш, хаа луш ерг ю шуна иза. Гуш, лафзийюн аьлча. Шуна масал далийча, масала, масал далийча. Хьажал, хӀокхахь цо далийна масал ду. Яфтахьу. Оцу деш чаккхенгахь долу элп хьа ду, оцу хьан тӀехь и огласовка гуш юй шуна? И га гуш хийцалучунах лафзийюн олу шуна. Лафзийюн. ШолгӀаниг хӀун ю? Такъдирийюн ю шуна. Такъдири бохург лоруш, подразумевать еш ерг ю. Подразумевать еш ерг бохучун масал ас шуна хӀинца далур ду, ва махьаллийюн, махьалли хуьлу. Махьалли бохург цхьана деш метта еана. ХӀинца ас шуна масалш сийца гойтур ду, и бохург хӀун ду. Масала, янсуру. Янсуру. ХӀинца янсуру аьллачу хенахь хӀара дош ду. ХӀокху деш чаккхенгахь долу элп ра ду. Оцу ран тӀехь огласовка гуш ю-кх вайн, юй? Иза деш чаккхе хийцалуш ю, иштта хийцалуш йолчунах лафзийюн олу. Хьуна га гуш хийцалуш ерг юй оцу дешангахь, прямо га гуш хийцалуш йолчунах, цунах лафзийюн олу. А шолгӀаниг такъдирийюн ю. Такъдири бохург хӀун ду? Масала, хьовса хӀинца. ЯдӀу. ХӀинца ядӀу аьллачу хенахь, ядӀу аьлча. Хьажал, чаккхенгахь долу элп вов ду, оцу вов тӀехь хьаракат гуш юй? Юй шуна? Яц. Иза такъдири олу Ӏарбий маттахь. Подразумевать еш ерг ю иза. Масала, хьовса, рама ярми или янса. Янса. Хьажал, янса аьллачу хенахь, янса аьлчи, хӀокхун чаккхенгахь долу элп алиф ду. Алифан тӀе хьаракат гуш юй шуна? Яц, такъдири олу цунах. Такъдири бохург оцу тӀехь лоруш ерг ю иза, подразумевать еш ерг ю иза. А кхоалгӀаниг хӀун ду? КхоалгӀачуьнан масала. Цхьа масал далур ду вай. Анта бохург хӀун ду хаьий шуна? Анта, анта тӀолибун боху ас, масала. ТӀолибун. Хьовсал, анта тӀолибун аьллачу хенахь, хӀара кхоалгӀаниг махьалли ерг ю. Махьалли бохург метта, цхьана метта ерг ю иза. Ас хӀинца масала, ас боху: Ахьмаду, Ахьмаду, Ахьмаду тӀолибун аьлча. ТӀолибун. Хьовсал, Ахьмаду тӀолибун аьлчи, хӀинца вай я предложениш тӀедуьйла дац, иӀробашна тӀедуьйла дац, делахь шуна масал дало дезаш хьал хилла сан. Ахьмаду тӀолибун аьлчи, хӀара иӀробехь мубтада ду, хӀара хабар ду. Ну, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Оцу мубтадан хила дезаш дерг роф ду. Роф. Роф. И домма роф хиларе билгало ю. ТӀаккха хӀинца хьовса, хӀара Ахьмад бохуш долу дош дуй, масала, цуьнан метта деана ду хӀара. Анта бохуш долу дош. И анта бохуш долу дош цуьнан метта деача, хӀокхунгахь хила езаш ерг хӀун хуьлу? ХӀокхунгахь санна иза роф хила езаш ю-кх. А цунна и роф гучу ца ялар иза мабни хилар ду. Неизменяемый ду иза. Цундела вай хӀара санначун иӀроб лучу хенахь цунах махьаллийюн олу. Махьалли бохург хӀун ду? ХӀара оцунна метта деана ду хӀара. Цуьнан метта. ХӀоккхахь домма хила езаш ярий, хӀоккхахь иштта хила езаш яра. Кхийтирий шу? Иштта кхаа декъе ду, дуьххьарлерниг лафзийюн ду, гуш ерг. ШолгӀаниг такъдирийюн ду, лоруш дерг. КхоалгӀаниг метта дерг ду. Анта тӀолибун аьлчи, и анта бохуш долу дош, иштта оцу Ахьмад бохуш долу оцу мубтадаи метта ду, а мубтадаи метта хилча, цуьнан йолла хьаракат хила езаш ю иза. Кхеташ дуй шу? Цундела и оцунна метта эццехь и хила езаш ю. А и гучу ца ялар иза мабни хилар бахьана ду. Иштта кхоъ некъ бу шуна вай буьйцуш берг. Цул тӀаьхьа кхидӀа юьйшур ю вай. الإعراب اللفظي, хӀинца лафзи иӀроб хӀун ю хӀокхо дуьйцуш ду? Лафзи ерг, церах дуьххьалера дакъа ду-кх иза. هو الذي يظهر علاماته. Иза шен чаккхенгахь Ӏаламаташ гучудолуш ерг ю иза, признакаш, билгалонаш гучуйолуш ерг ю иза, في آخر الكلمة, дешан чаккхенгахь. Дешан чаккхенгахьа цуьнан билгалонаш, цуьнан признакаш гучуйолуш ерг иза иӀроб лафзи олу. وهو يكون, иза хуьлу, في الكلمات المعربة, муӀраб долуш долу дешнашкахь. МуӀраб бохург мабни доцуш, изменяемый долуш долу дешнашкахь хуьлу иза. Шайн чаккхе хийцалуш йолу дешнашкахь хуьлу иза, غير المعتلة الآخر, чаккхенгахь Ӏилли хьарф доцуш. Ӏилли хьарф бохург алиф, вов, я ду. И чаккхенгахь алиф, вов, я, да доцуш, мабни йоцуш йолу муӀраб дешнаш чаккхенгахь хуьлуш ерг, иза иӀроб лафзи олу цунах. نحو, масала, يفتح الطالبان. Шин дешархочо дӀайоьллуш ю الباب, неӀ. يفتح аьллачу хенахь чаккхенгахь роф дара-кх цуьнан, дарий чаккхенгахь роф? Чаккхе хийцаелла-кх цуьнан. ХӀинца кхидӀа хьовса. لم يكتب أحمد الرسالة. Ахьмада кехат яздина дац. ХӀинца цуьнан чаккхе гуш ю шуна, хийцалуш ю. ХӀинца уже жазм ду. И сукун жазм хиларе билгало ю иза, эцна йолу сукун. ХӀинца жазм ду. А цуьнан чаккхенгахь, и цуьнан чаккхе хийцаялар вайна гуш хилчи, вай цунах иӀроб лафзи олуш дара. Дарий? Дара. المعلمون يذهبون إلى المعهد مع متعلمين. Хьехархой гӀуш бу институте, مع متعلمين, Ӏилма Ӏамош болчаьрций. Иштта церан чаккхенаш хийцалуш ю, цунах иӀроб лафзи олу. Доцца аьлча, иӀроб лафзи дерг хӀун ду? Шен чаккхенгахь слабый буква а доцуш, шен чаккхе мабни йоцуш йолчунах, и йоцуш хийцалуш йолчунах, цунах иӀроб лафзи олу. Оцу меттехь хаттар дуй шу? Доцца аьллачу хенахь иӀроб лафзи хӀун ду? Шен чаккхе га гуш хийцалуш йолчунах иӀраб лафзи олу. ШолгӀаниг ал-иӀрабу такъдирийю ду шуна. Такъдири иза лоруш, подразумевать йиш йолу иӀраб, цуьнан чаккхе хийцадалар. هو الذي لا يظهر علاماته في آخر الكلمة. هو الذي, и ю иза, لا تظهر علاماته, шен билгалонаш гучу ца йолуш, цуьнан билгало гучу ца йолуш ерг ю иза, في آخر الكلمة, дешан чаккхенгахь. بل, бакъду, تقدر, лоруш хуьлу, подразумевать еш хуьлу иза. وهو يكون, иза хир ю, في الكلمات المعربة المعتلة الآخر, шен чаккхенгахь Ӏилли хьарф, слабый буква долуш, муӀраба, изменяемый, хийцалуш йолуш йолу дешнийн чаккхенашкахь хуьлу иза. بالألف, алиф хиларций, и муӀтал, и слабый буква алиф хиларций, أو الواو, вов хиларций, أو الياء, я хиларций. Шен чаккхенгахь алиф, вов, я. И чаккхенгахь долуш, чаккхе хийцалуш йолчунах иӀраб такъдирий олу. إعراب تقديري. وفي المضاف إلى ياء المتكلم. Я мутакаллимиг идафат дина долу дош дуй, цуьнгахь хуьлуш ю иӀраб такъдири. ХӀинца цуьнан масалш хьадалор ду. نحو: يهوى الفتى، يهوى الفتى الهدى للعلا. Гуш дуй шуна масал? يهوى мудориъ фиӀл ю. Чаккхенгахь алиф ду. Алифан тӀе хьаракат гуш юй? Яц. Такъдири ю иза. Лоруш ю иза, подразумевать йиш ю иза. الفتى гуш юй шуна? Гуш юй? Чаккхенгахь алифан тӀе хьаракат гой шуна? Ца го. الهدى тӀехь гой шуна? Ца го. للعلا тӀехь гой шуна? Ца го. Хьажал, يهوى الفتى, кӀантана лаьа, деза, я еза, الهدى, нийсо, للعلا, хьалавала. Нийсонций бен хьалаволуш ма вац. Цундела шен чаккхенгахь, хӀагӀа хӀо предложенехь, массо а дешнийн чаккхенгахь алифаш ду, оцу алифан тӀе хьаракат гучу ца йолу, иза такъдири ю, цуьнан иӀраб такъдири ду. КхидӀа. يدعو الداعي إلى النادي. يدعو, кхойкхуш ву, الداعي, нах хьакхойкхуш верг ву иза. Иза кхойкхуш ву إلى النادي, нах, масала, цхьа гулбаларе, цхьа собрание хьакхойкхуш ву боху. ХӀинца хӀо метте хьаьвсинчу хенахь, يدعو аьлла чаккхенгахь вов ду, хьаракат гуш яц. الداعي аьлла чаккхенгахь я ду, хьаракат гуш яц. إلى аьлча чаккхенгахь алиф ду. ТӀаккха إلى ма оцу юкъа ца дуьту, النادي аьлчи чаккхенгахь я ду, чаккхенгахь я ду, цунна тӀе хьаракат гуш яц. ТӀаккха вай يدعو аьлчи, الداعي аьлчи, النادي аьлчи, и йохкуш йолу кхоъ а, цуьнан иӀраб, иӀраб такъдири ю шуна. Лара езаш ю. ХӀунда ю и лара езаш? Чаккхенгахь слабый букванаш ду. Вов, я, я. КхоалгӀаниг: يقضي القاضي على الجاني. Къоди суьдхо ву шуна, судья. Цо кхел еш ю على الجاني, бохам бинчун, цхьа преступление йинчунна, цунна кхел еш ю. ХӀинца يقضي аьлла чаккхенгахь я ду, القاضي аьлла чаккхенгахь я ду, على الجاني аьлчи чаккхенгахь я ду. Цуьнан чаккхенгахь долуш долу иӀраб гучудаьллий? Ца даьлла. А и оцу тӀехь хьаракат гучуяьлла ца хилча хӀун ду? Цуьнан хьаракат оцу тӀехь лоруш ю-кх иӀраб. Цуьнан чаккхе хийцаялар. Масала, хӀокхунгахь рафӀ хила дезаш ду. МудориӀ фиӀл рафӀ дина хуьлуш ю. القاضي хӀокхахь рафӀ хила езаш ю. РафӀ, исм фаӀил, марфуӀ рафӀ дина хуьлуш ву. Цундела церан чаккхе хийцаялар ларарца хуьлуш ду, такъдири хуьлуш ду. معلمي عالم аьлча, сан хьехархо Ӏелам стаг ву. ХӀинца хӀара муха ду аьлчи, хӀара мудоф ду, иза мудоф илайхи ду. И мудоф долуш, хӀара я мутакаллимиг идафат дой, тӀаккха ю цуьнан чаккхе, хӀун олу цунах, такъдири иӀроб ду цуьнан. Такъдири. АтаӀту Рабби, со реза ву сайн Далла, то есть со муьтӀахь ву сайн Далла бохуш долу маьӀна ду. ХӀокху меттехь цуьнан иӀроб такъдири ду. Иштта такъдири бохуш долу хӀума и ду-кх. ХӀинца вай доцца хьааьллачу хенахь, иӀроб такъдири хӀун ю? ИӀроб такъдири ду-кх, муӀраб долуш долу дош дуй, мабни доцуш, муӀраб долуш долу деш чаккхенгахь слабый буква далахь, оцу слабый букван тӀехь алиф, вов, я, оцу алиф, вов тӀехь, алиф, вов, я тӀехь лоруш йолу хьаракат, иза такъдири хуьлуш ю шуна. И муӀраб долуш. Хьажал, масала, ила аьллачу хенахь, хӀара муӀраб дац, хӀара мабни ду ила, тӀаккха ила оцу юккъе ца доьду. Кхеташ дуй шу? Иштта хьал ду шуна. وسيأتي شرحه المفصل, цунах лаьцна хаза кхачам боллуш шархь догӀур ду боху дуьйцуш, في الجزء الثاني إن شاء الله, шолгӀа дакъангахьа цунах лаьцна дуьйцур ду боху. КхоалгӀа дакъа, الإعراب المحلي ду шуна. Изменение по флексиям олу йо цо цхьаболчара маьӀна. Ну, по флексиям аьлчи, цуьнан и чаккхе ларарца эр ду-кх вай. Ларар бохург ду, меттахӀоттарца, иӀроб далар боху маьӀна ду. هو تغير اعتباري بسبب العامل. Иза хийцадалар ду, тергам барца хийцадалар ду иза, بسبب العامل, Ӏамил ларарций. Ӏамил иза Ӏамал йиш йолу дош ду шуна. Ӏамал бохург ду, деш чаккхе, масала, мади фиӀлу Ӏамал йо фаӀилан, фаӀилан рафӀ до, фи бохуш долу хьарфо жар до шен тӀаьхьа йогӀучу исман. Иштта и шен тӀаьхьа йогӀуш йолу исман чаккхе хуьйцуш йолчунах Ӏамил олу. И Ӏамил хиларца, и Ӏамил бахьана долуш и хийцалуш далахь, и хийцадалар терго цунна хуьлуш ялахьа, иза иӀроб махьалли ду. فلا يكون ظاهرا, иза гуш хир дац. ولا مقدرا, я лоруш хир дац иза, подразумевать еш хир дац иза. وهو يكون في الكلمات المبنية, иза хир ду боху мабни долуш долу дешнашкахь. И иӀроб махьалли хьаьнгахь хир ду? Мабни долуш долу дешнашкахь хир ду. والجمل التي لها محل من الإعراب. Иштта жумлашкахь хир ду, предложенешкахь хир ду, шайн махьалл йолуш йолу. И бохург ду хаий шуна? Динна предложени юй, предложени. Цхьайолу предложени шен махьалл йолуш хуьлу, цхьайолуш йоцуш хуьлу. Махьалл бохург ду хаий шуна? Динна предложени, масала, хабар цуьнан меттахӀуттуш хуьлу, динна предложени мафӀул бихӀ меттахӀуттуш хуьлу. Иштта шен махьалл йолуш йолу жумлат, иза иӀроб махьалли олу цунах. Доцца аьллачу хенахь иӀроб махьалли хьанах олуш ду? Дера олуш ду, мабни долуш долу дешнашкахь чаккхе хийцалучунах олу, плюс кхин предложени юй, шен махьалл йолуш йолу предложенех олу. Махьалл бохург динна предложени цхьана хӀуманна меттахӀуттуш далахь. Масала, подлежащий метта и хӀуттуш далахь, я прямой дополнение метта и хӀуттуш далахь, я сказуемый и меттахӀуттуш ялахь динна предложени. ТӀаккха и предложени цуьнан махьалл иӀроб ло. إذا وقعت كلمة مبنية. ХӀинца мабни долуш долу дош доьжчи, доьжчи бохург ду, мабни долуш долу дош деъчи, доьжчи, في موضع من مواضع الرفع، من مواضع الرفع، من مواضع الرفع, рафӀ деш йолчу метте и йоьжчи, и дош доьжчи, أو النصب, я насб деш йолу метте и доьжчи, أو الجر, я жар деш йолу метте, أو الجزم, я жазм деш йолу метте и доьжчи, لا يتغير آخرها, церан чаккхе хийцалур яц шуна. Оцу дешан чаккхе хийцалур яц. ويقال, эр ду, إنها مبنية على الفتح. Баккъала иза мабни ду фатхьай тӀехь, эр ду, أو على الكسر, я касрай тӀехь мабни ду, эр ду, أو على الضم, я доммай тӀехь мабни ду иза, أو على السكون, я сукун тӀехь мабни ду, эр ду иза, иштта эр ду боху. في محل رفع, махьаллехь рофӀ ду цуьнан, أو نصب, я насб ду цуьнан, أو جر, я жар ду, أو جزم, я жазм ду, على حسب موضعها في الجملة, предложенехь и деана долчу метте хьаьжжа, эр ду боху цо. ХӀинца цо дийцинарг шуна хьаала хьожур ву-кх со, Дала мукъалахь. Дукха сиха дийци ас и цунна, иштта сиха дийшарна со реза ца хуьлу. Хьажал хӀинца, أنت طالب ду. ХӀинца أنت طالب аьлча, иза предложение ю. Именной предложение ю хӀара. Хьажал, أنت хьо, طالب дешархо ву, студент ву боху цо. ХӀинца хӀара أنت бохуш йолу дош, дамир мунфасил мабни хир ю аьлла дагадогӀий шуна вай? Неизменяемый хуьлу аьлла дара-кх вай, дарий? ХӀинца цуьнан разбор муха хуьлу? Цуьнан и хийцадалар муха хуьлу? И ала гӀерташ ву иза. أنت аьллачу хенахь, хьажал, مبني على الفتح. Фатхьай тӀехь мабни ду иза. Фатхьай тӀехь мабни ду бохург хӀун ду хаий шуна? ХӀара хийцалуш дац фатхьай тӀехь. То есть и фатхь юй, оцу тӀехь лаьтташ ду иза. Неизменяемый при фатхе боху маьӀна ду цуьнан. Оцу фатхьай тӀехь хийцалуш дац иза. КхидӀа, في محل رفع, а цуьнан махьаллехь рофӀ ду. Махьаллехь рофӀ бохург хӀун ду? ХӀун олу цунах? ХӀара долуш долу أنت дуй, أنت аьлча. ХӀинца вай жумлатега и диллинчу хенахь хӀара أنت мубтада ду Ӏарби маттахь, цуьнан разбор йича. ХӀара подлежащий ду, оьрсех аьлча. А طالب хӀара сказуемый ду, оьрсех аьлча. Но Ӏарби маттахь хабар ду. ХӀара мубтада ду, хӀара хабар ду. А мубтадаан хила дезаш дерг рофӀ ду шуна, гуттаро рофӀ. Цуьнан рофӀ бен хуьлуш дац, насб ца хуьлу, цуьнан жар ца хуьлу мубтадаи. ТӀаккха хӀара мубтадаи метта деана хӀара дош. Гуш дуй шуна, أنت аьлча мубтадаи ду. А оцу мубтадаи метта деана долуш долу дошанна вай иӀроб рофӀ ала дезаш ду. И ду махьалли бохург. مبني على الفتح, фатхьай тӀехь хийцалуш дац иза, амма في محل رفع, цуьнан махьалл, цуьнан меттиге рофӀ ю боху цо. РофӀе метта деана ду иза. И бохург ду махьаллехь иӀроб далар. Хьажал, رأيت هؤلاء الطالبات. Суна гайна, масала, хӀара дешархой. ХӀара أولاء бохуш ерг хӀара مبني ю. Хьал أولاء аьлча, مبني على الكسر. Касрай тӀехь хийцалуш яц иза. Неизменяемый ду иза касрай тӀехь. ТӀаккха хӀинца вай цунах, и ша касрай тӀехь неизменяемый далахь, а и хьенан метта деана, хӀара дополнение яц, цуьнан метта ду хӀара. ХӀинца, масала, رأيت глагол ю, ت фаӀил подлежащий ду, глагольный подлежащий ду. А أولاء аьлча хӀара дополнение ю, прямое дополнение. А хӀара дополнение хила езаш йолу хьал винительный падеж ю цуьнан. Насб падеж хила езаш ю цуьнан. ТӀаккха хӀара أولاء бохуш долу дош, хӀара мабни долуш долу дош хьенан метта деана? ХӀара оцу прямой дополнение, оцу мафӀул метта хӀара деанехь, тӀаккха цунна хила дезаш дерг насб ма ду. ТӀаккха вай иӀроб лучу хенахь хӀун олу? مبني على الكسر, касрай тӀехь неизменяемый ду иза, амма في محل نصب, а насб, махьаллехь насб ду цуьнан. То есть махьаллехь насб ду бохург хӀун ду? Оцу насбай метта ду иза. Насб деш йолу меттиг ярий, оцу метта деана ду иза. Насб деш йолу метте деана ду иза, бохуш долу маьӀна ду цуьнан. كتبنا جديدة. Тхан жайнаш керла ду. ХӀара на дамир муттасил мабни хир ду аьлла дара-кх вай? Хьажал хӀинца цуьнан иӀроб муха ду, цуьнан разбор. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. كتبنا аьлча, и на аьлча алиф ду-кх тӀаьххьара элп. Оцу алифан тӀе хьаракат яц яций, цундела مبني على السكون олу цунах. Хьаракат йоцу дела. А مبني على السكون في محل جر. Цуьнан махьаллехь джарр ду. Махьаллехь джарр ду бохург хӀун ду? ХӀара мудоф илайхи ду на. Вай жайнаш аьлча, вай книгаш аьлча, на мудоф илайхи ду. А мудоф илайхин хила езаш йолу хьаракат, иза джарр ду. Мажрур хила дезаш ду иза. Цундела хӀара долуш долу на ша мабни делахь, оцу джаррай метта ду иза. Оцу махьаллехь ду иза. Махьал бохург хӀун ду? Оцу метте деана ду иза. Оцу метта, оцунца иӀроб делла цунна. ТӀаккха кхидӀа: الطالبتان ذهبتا. Шиъ дешархо дӀаяхана. ذهبتا. ذهبتا хӀинца хӀара джумлат фиълият ю, глагольный предложение ю иза. ХӀинца цунна разбор муха йиш ю? جملة فعلية. Иза хан дошца кхоллаелла йолуш йолу предложение ю иза. Глагольный предложение ю иза. في محل رفع. А роф, цуьнан махьал роф ю. Махьал роф ю бохург хӀун ду? ХӀара предложение ша рофӀай метта ю боху цо. ХӀунда ю хаьий шуна? ХӀара мубтада хилча, хӀара подлежащий хилча, хӀара мубтада и хабар хила дезаш ду хӀара. А хабар роф хьолехь хуьлу. ТӀаккха и динна предложение ю цуьнан метте. КхидӀа татбикъ ю, тӀаккха татбикъ тӀехь хӀун олу цо? Хьажал, عين بناء الكلمات الآتية. Ахь билгалде боху тӀаьхьадогӀуш долу дешнаш уьш мабни хилар. نموذج, образец, кеп ю шуна. Масала, كتابه дуй, كتابه. ХӀинца и мабни долуш долу хӀу билгалдоккхуш ду, хьажал цо муха билгалдоккху. ХӀу цкъа хьа а къастой, مبني على الضم ду иза, доммай тӀехь мабни ду иза, في محل جر ду иза, мудоф илайхи хиларца. ТӀаккха هؤلاء бохуш дерг مبني على الكسر في محل, махьаллехь муьлхха хьаракат хила йиш ю, и вайна хуур дац. Цундела مبني على الكسر, и аьлча хен тоьу шуна. نحن مبني على الضم في محل. Эццехь сацадо вай. هذه аьлча مبني على الكسر في محل. Хьажал, коротко ас хӀинца юха олу, ас дийцина хӀума дарий, вай дӀаюьйцуш йолу урок иӀроб ярх ярий, деш чаккхе хийцадалар. ХӀинца ас доцца хьааьлча хин деш чаккхе хийцабаларе кхо некъ барх, хӀара дуьххьалениг лафзи ю. ХӀара лафзи хӀунда ю аьлча хенахь, хӀо лафзангахь га гуш хийцалуш ерг, иза лафзи иӀроб ду. А шолгӀаниг, ядӀу аьлча, шен чаккхенгахь алиф, вов, я долуш, оцу тӀехь хьаракат лоруш елахь, иза такъдири иӀроб олу цунах. Такъдири. А кхоалгӀаниг хӀун яра, мабни долуш долу дешнашкахь хилар дукха хьолахь, и мабни долуш долу дошангахь ахь иӀроб лучу хенахь, цунах махьалли олу. Махьалли бохург хӀун ду, и мабни дош цхьана метте деача, я мубтадаи метте деача, я мафӀул метте деачий, ахь цунна тӀаккха луш долу иӀроб ду иза. في محل رفع, рофӀ аьлла, иштта махьаллехь иӀроб ло ахь, я في محل نصب олу ахь, я في محل جر олу ахь, тӀаккха и мабни долуш долу дешнаш, я жумлат юй шен махьал хийцалуш йолу, шен махьал хуьлуш йолу. Цаьргахь иӀроб лучунах иӀроб махьалли олуш ду-кх. والحمد لله.